Bueno, señores, poco a poco voy dejando la comarca de la Garrocha para volver a entrar en la comarca del Ripollès, concretamente en el pueblo de Sant Pau de Segúries, de donde he salido hace un rato. Ya me voy acercando. Mirad qué bosque más chulo. Carretera súper solitaria. Carteles. ¿Qué pone aquí? Mirad. Mirad. Mi mujer me iba echando fotos, aprovechamos un poco para hacer un poco de todo ahí. Voy a llegarme hasta el pueblo de Sant Pau y luego ya me vuelvo. Ahí viene gente andando por ahí al fondo. Qué bonito todo esto, ¿eh? Súper chulo. Todo verde, súper chulo. Hostia, han cortado ahí medio bosque, tú, mirad. Madre mía. Mirad todo lo que han cortado. Y si hago así... Viene un coche, una moto, no sé qué viene. O no viene nada, directamente. A ver. Voy a pillarla con traserilla. Un tractor, va, de traserilla que lo pillo. Ahí viene, va. Ahí pasó, a toda hostia. Ahí al fondo se ve la iglesia. A ver si no la traserilla. Sí, estoy muy lejos, pero... Adéu. Adéu. Vale, voy llegando a Sant Pau. Tiene una moto, tú. Van a volar los pelos. Me dio una bajada. Luego grabo el cartel, la moto, luego el cartel de Sant Pau. Ya poco falta ya para llegar. Vale, traserilla. Y ahí arriba la iglesia. Mirad. Iglesia y el cementerio. Qué pasada, ¿eh? De bonito.
Dios, qué pendiente hace aquí, tú. Madre. Ya la veo. Un churro. Puente. Puente sobre el río Guay. Y hace una subida de narices, tú. Ahí lo dejamos. Seguimos subiendo, va. Hacía días que no cogía este monociclo, y así al principio recién montado cuesta un poquitín, antes no te adaptas, pero bueno, es bastante cómodo, no hay problema, nunca hay problema para el Gran Roito Hans. La ruta va transcurre paralelo a la carretera. Seguimos por aquí. Eso se complica, viene cada subida de muy fácil, señor mío. Mírate aquí. Subida, curvillas. Mirad, un ternerito. A ver si se ve bien. Aquí está, voy un poco lento. Aquí está el tío comiendo hierba. A su antojo. Radar, tú, a 90, no podré pasar de 90. Espero no me pille el radar, si me paso de los 90, ahora os lo enfocaré. Mirad. Mirad. Madre mía, qué subida veo ahí al fondo, una subida bestial. Subida que pa' qué.
ver si se ve la subida. A ver si enfoco. Es bestial. Mirad, aquí la arenilla. Aquí la subidilla. Bueno, señores, llegó la hora del papeo. Venga, a ver qué tenemos por aquí. Voy a abrir mi mochila nevera. ¿Qué toca hoy? ¿Qué toca hoy? Mirad, mirad. ¡Oh, oh, oh! Una cerveza francesa. Bière... No, casi no veo, ¿eh? France Beer Challenge. Médaille d'or del año 2023. Casi no veo, ¿eh? Cerveza de Cataluña, porque está fabricada en la parte de Francia donde se habla catalán, en la Cataluña del Norte. Cerveza de Cataluña. La caña. Brasserie Blanche Bio Local. Cerveza blanca, Blanche Bio Local. ¿Cuántos grados tiene esta? Tiene... creo que pone 5, no veo nada, ¿eh? 5. Sud de France. A ver. Y... ¿cómo no? Hoy una navaja muy, muy ligerita, ¿eh? Una Bantam. Hoy con una Bantam me voy a apañar. Tenemos hoja de corte. Un poco sucia, por cierto. Tenemos la hoja combo, 4 en 1 hoja combo. Tenemos destornillador de 5 milímetros. Tenemos abrelatas y abre botellas en una misma herramienta. Y desaislador de cables. Y va a salir mucho gas, mucha espuma. A ver. Mucha espuma va a salir, ¿eh? Ah, pues no. Sí, ahora, mira, va subiendo. No, poca cosa. Normalmente sale, en esta no. A ver. Hostia, muy buena, ¿eh? Oh, qué buena. Sabor súper fino. Está muy buena. Me compré 4 modelos de esta. Me compré también, creo que era la rubia, la tostada y no sé cuál más había. Y ahora esta es la última que me quedaba ya para tomarme. Está muy buena, ¿eh? Casi que la mejor de las 4 que me compré. Aquí tenemos también la Bantam pinzas, palillo y anilla. Y lo mejor de todo que es muy compacta, porque tan solo mide 84 milímetros. 84 milímetros y una sola capa. ¡Ey, Deu! Bueno, va, la guardamos y vamos ya a papearnos algo. Mi mujer ha preparado unos bocatas, a ver, no sé de qué será, ¿eh? A ver... ¡Hostia! De mis favoritos. De butifarra negra, mirad, butifarra negra. Con pan con tomate y un buen aceite de oliva. Esto es manjar de dioses. Buah. ¿Qué pa' qué? Bueno, vamos a cortar aquí porque queda mucha ruta, ¿eh? Luego me tomaré otro y ya os iré mostrando. Va, de momento cortamos y seguimos comiendo y bebiendo.